wngkha. Tipra Motha wngmani karon norok joto saimano. Dirgho 73 bosor chini Tipra, je Tipra hwnwi raj, tamni bono sadhin rastro tongmani. Tini bai 73 bosor wngkha Bharat bai ontorbhukto wngmani. O rajyo Bharat sorkar bai chwng merger wngmani pore chwng je je manani kok tongmani chwng abo maliya. Dirgho 73 বছর এই রাজ্যে যারা বসবাস করছেন, হিন্দুস্তানি তো গতকাল আসেনি, নেপালিরাও তো কয়েকদিন আগে আসেনি, মুসলিমরাও তো সেদিন ছিল, বাঙালিও ছিল, সবাই ছিল। কিন্তু রাজারা এই রাজ্যকে এমন একটা আধুনিক একটা রাজ্য গঠন করেছিল, এর তুলনায় আজ থেকে 73 বছর আগে যে এমবিবি কলেজ হয়েছিল, তার তুলনায় অন্য কিছু কলেজ বা ইউনিভার্সিটি মারাত্মকভাবে অনেক উন্নতি, এরকম তো আমরা দেখি নাই। Chini Tripura o bosoro je rang phaimani, o rang jodi no nini ani bagwi bebohar khlaijakhai, keno cha baganer shromikra 175 টাকা হাজিরা হবে? কত বছর কেউ বলছে চা মজুর ইউনিয়ন সিপিএমরা, কেউ বলছে চা মজুর সংঘ, কেউ বলছে চা মজুর ইউনিয়ন, কংগ্রেস, কমিউনিস্ট, এখন বিজেপি যারাই সরকার গঠন করছে, সংখ্যালঘুদেরকে শুধু বলছে, সিপিএমরা আগে বলতো ইনকিলাব জিন্দাবাদ, শ্রমিক মজুর ঐক্য জিন্দাবাদ, গরিব মেহনতি ঐক্য জিন্দাবাদ। যখন দাবি দাওয়া আসবে, তখন বলতো, "তোমরা সবাই বাদ।" এটাই ছিল তাদের চক্রান্ত। এরপরে 25 বছর সরকার থাকার পরে তারা আর ইনকিলাব জিন্দাবাদ বলে না, ইনকাম জিন্দাবাদ। এই দিলীপ দাস তারা দীর্ঘ 25 বছরে ইনকাম জিন্দাবাদ করে লক্ষ কোটি টাকা বানিয়ে এই 25 বছর জনগণকে ঠকিয়েছে। Thokokya da ba? Thokokha ble? Ei thokokmang, thokokmang, thokokmang. Tabuk kwtal khai phaikha, sob chakri nimu tumrare. Loge loi sini, chakri ni sini, chakri to riliya. Borok jokhon onoson tongphuru, Narendra Debbarma bai Rotona chwngthangwi jami buti khaniwi norokni chakri wngnai hini tuphaio. Bwswk dalalgiri, nini ani Tiprasa tini swngna muchungo, Tribal Welfare Minister, Tribal Welfare ni tamni bono je borok nini Tipraland rinai kok sanai. Bidhan Sabha ekta kok no saikha, ekta kok no saka, sayoi tam khai tongkha, Narendra Debbarma thangkhai no thui tongkha. Thui tongkha ble, bini bwskang sajakha, tam sajakha, Tipraland কবি হবে না, কবি হবে না, swngya jak. Tauka sa saraksi, bo mwkhang bai Delhi thangrak, bo mwkhang bai thangko, nwng hai Tipraland sanai, Bidhan Sabha ekta kok saya, nwng Tripura o no tongwi, Tipraland sana nangmani. A jora se jotono pai yakui pai suka, a jora se chini da ogor, nwng bo tasa de amo saya, bolong ma phla sa tu hwnai sa, aro se tung sai dong. Tipraland mannani naikha, nor sai da man? O swkang swprak tong le, manna si nai kha bo. Bo kwrwi phuru khe mai ang tongma pho, bo thang khai manna sing tong kha pho. Dere ridrop ya da borok. Aborok khe dere nan thango. Kotor nango bini bagwi. Oro Robindra jai kheliya, Runel jai kheliya. Jai khaiyani bagwi jai khaide na thangkha. Kamchango burasa sirijamo thiyang bo. Aro borok kwrwikha. Thangkha tai masa. Next Chief Minister, Miss Patal Kanya Jamatia. Ba. Engkhai je bukung kotor. Yang sao, Madam Patal Kanya. Mukhyamantri wngnai, NRC joto kari maiman pore Supreme Court se bono mukhyamantri nai kha, boro khom khom sai. Ani ha, ani sason, wng sai se pa. Pore, tam khasa nini sason. Buikhe jokhon sakama kakha khe tola tola bla. Patal ba tola tongwi na. Tola ta. Yang JP Nadda khe nai khe nai ya. Nwng lasiya da? Tamo wngnai nwng? Omo hai khe borok bai gaddari khlaiwi lokho lokho ya koti koti rang NRC rinani bumung riwi, tei je case khainani bumung riwi, Geneva o thangnani bumung riwi, sai tongo tong se ang hai norok nudi nuklan tongmo Geneva thangmani siba tongbo ang i diu ba jur khai go sidio. Ang ya de hwnkhe, "I, madam, nwngno Bijoy Rangkhol song thangma kai, abo khe borok ya ta." Aswk thangwi phaimani khe borok ya. Bharat Sarkar bai chwng merger wngmani pore, chwng je je manani kok tongmani, chwng abo maliya. Dirgho 73 বছর এই রাজ্যে যারা বসবাস করছেন, হিন্দুস্তানি তো গতকাল আসেনি, নেপালিরাও তো কয়েকদিন আগে আসেনি, মুসলিমরাও তো সেদিন ছিল, বাঙালিও ছিল, সবাই ছিল, কিন্তু রাজারা এই রাজ্যকে এমন একটা আধুনিক একটা রাজ্য গঠন করেছিল, এর তুলনায় আজ থেকে 73 বছর আগে যে এমবিবি কলেজ হয়েছিল, তার তুলনায় অন্য কিছু কলেজ বা ইউনিভার্সিটি মারাত্মকভাবে অনেক উন্নতি, এরকম তো আমরা দেখি নাই। Chini Tripura o bosoro je rang phaimani, o rang jodi no nini ani bagwi bebohar khlaijakhai, keno cha baganni sromikra 175 টাকা হাজিরা হবে? কত বছর কেউ বলছে চা মজদুর ইউনিয়ন সিপিএমরা, কেউ বলছে চা মজদুর সংঘ, কেউ বলছে চা মজদুর ইউনিয়ন, কংগ্রেস, কমিউনিস্ট, এখন বিজেপি যারাই সরকার গঠন করছে, সংখ্যালঘুদেরকে শুধু বলছে, সিপিএমরা আগে বলতো ইনকিলাব জিন্দাবাদ, শ্রমিক মজদুর ঐক্য জিন্দাবাদ, গরিব মেহনতি ঐক্য জিন্দাবাদ। যখন দাবি দাওয়া আসবে, তখন বলতো তোমরা সবাই বাদ। এটাই ছিল তাদের চক্রান্ত। এরপরে 25 বছর সরকার থাকার পরে তারা আর ইনকিলাব জিন্দাবাদ বলে না, ইনকাম জিন্দাবাদ। এই দিলীপ দাস তারা দীর্ঘ 25 বছরে ইনকাম জিন্দাবাদ করে লক্ষ কোটি টাকা বানিয়ে এই 25 বছর জনগণকে ঠকিয়েছে। Thokokya da ba? Thokokha ble? Ei thokokmang, thokokmang, thokokmang. Tabuk kwtal khai phaikha, সবকা সাথ, সবকা বিশ্বাস। কি বলছিল তৎকালীন মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব দেব? 2022 সালের মধ্যে, বন্ধু,